U mom srcu ponoć, u njoj katka tinja misa da ju živiš, moj predele mladi, moja lepa zvezda, majka i robinja, Bože, šta li danas u Srbiji radi? Kod vas je proleće, došle su vam laste, oživele vode đurđevak i ruže, i miriše zemlja koja stalno raste u grobi tišinu, moj daleki druže. Jedno tvoje veče, ideš kući sporo ulicama straha i duša ti jeca, tvoje gladne oči, moja divna zoro, hrani ljubav majke, neka žive deca. Ulaziš u sobu, suze te već guše, a dva naša cvijeta iz četiri rata u tvome su krilu, obraze ti suše. Mama, zašto plačeš? Jel pisao tata? U velike patnje nevino pitanje dubi dublju ranu, plač ti trese grudi, napolju je vidno kao precvitanje, ko da će se dići grobovi ljudi. Skupila si suze u kose detinje, sve vas gledam sada kraj gozbe sirote, lice ti se vedri, to duša svetinje ljubi tvoje čelo, moj sjajni živote.